lagèe buah lawah lam peugah. Takah angkét bantuan kaya deuh gob. Nyang tuléh Allah, keupeue neupeusalah gob? Oh, Nabi awaknyan jijok le cara maroe. Berarti ukeue nyoe na ék droeneuh, na ataupun neupeue cara maroe, ka lheueh keudroe. Tapi nyoe kali nyoe pakai bela-bela cara maroe. Kadang nyang meunan, tapi kon nyan. Kon nyan tanyoe nyang keuneuk bahas. Kenapa bisa terjadi permusuhan? Karena tidak ada lagi persaudaraan. Kita hubungan silaturahmi ini bisa kita bina di saat kita bisa menjaga. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kadang meunyoe leubeh péng, nyang jelas han papa ureueng meuseudeukah. Meunyoe papa ureueng mita péng keu gob untuk geumeuseudeukah, jai that ka ureueng papa lam donya nyoe. Lôn uroe-uroe malam hana kuéh-éh, seucara medis sakét ku. Nyan lôn duek bunoe inah na peugah-peugah haba ngon ureueng nyoe kon sombong, deungon. Teungoh kupajoh bu bunoe idéh bak rumoh khanduri, rab meugob lam pingan. Nyan bak neukuran deungon, hai beutôi. Dari 10 uroe raya haji lôn teubiet uroe nyan, nyoe ka 16 Syakban gohlom lôn deuh. Hana cara-cara, hana. Hai uroe-uroe malam lagèe nyan nyang lé ureueng droe hana teumpat nyang langsong, kadang na udeb-udeb apé. Meunyoe ikalon lé ureueng hai beutôi. Dan nyang lé ureueng, "Pat Nabiya?" "Hinan bang." "Pajan ka neujak keunan?" "Baroe." "Lipun baroe pat Nabiya?" "Di jalan." "Kiban cara neujak?" "Pulang rumoh." Hai laén hana datang peugah. Beuklam inakan. Bunoe beungoh geutanyong lé ureueng nyoe, "Pat Nabiya?" Lagèe nyoe. "Hai pajan ka keunan?" "Oh, lé imé keunan lam." Hai nyoe lé mulai geutanyong, "Hai nyan hon ka, hana woe keunoe, ka peugah ka na lagèe nyoe." Ka ulôn teupeu. Tanah peti. Putra cara, ya biasa. Nah, hék-hék teukeubah hék, teuma ka tajak meungeuluh, kan? Meunyoe teukeudi han teutem, tapeugah hék, tapeugah susah, peue teukeudi dalam donya nyoe? Meunyoe han jeuet susah lam donya nyoe, peugah bak malaikat maut, malaikat maut lôn han geuduek lé. Na geukirém ulôn bujura. Nyan tibèe dia. Payah peugah keu gobnyan nyang hana cerita meungeuluh. Meunyoe tatem wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa selesai, ureueng laén han ék geupeubuet buet ibadat, karena gobnyan meukarat dalam kehidupan. Nyoe teungoh beungoh bak geujok péng jajan aneuk geujak sikula, aneuk geuh ka gadôh Quran. Ulôn di aneuk yatim ka ideungoe aneuk ureueng laén ka ibloe tangèe nibeudoh jih, jak woe u rumoh jak peugah bak mak. Ilôn mak meuh hana tangèe lagèe teuh jih hana geuabeuet, aneuk meutuwah jeurat-jeurat yah geupuloh sampai keu ilôn. Bèk ka lakèe aneuk meutuwah, insya Allah taala meunan bèk kubloe, ilôn mak meunan teukeudi aneuk bloe nyan hana kuabeuet, geuklik mai. Jih klik mai klik, meugabuek teuma malaikat geukutok neuh. Ureueng gasien lagèe nyoe cit ureueng susah. Maka meunyoe tanyoe taneuk peuselesaikan masalah, kiban cara tatôb rentenir? Harus ada baitul mal desa. Kiban baitul mal desa, nyan keuh péng 10 ribèe, 10 ribèe. Sibuleuen tameuseudeukah. Oh, kon sibuleuen, sithon. Sithon tameuseudeukah 10 ribèe, barô iteubiet seudeukah lam éh tanyoe, barô 120 ribèe sapo. Na ureueng papa geumeuseudeukah sithon 120 ribèe, gohlom na ureueng nyang papa. Meunyoe na ureueng dalam nanggroe geutanyoe, lam gampông tanyoe meuseue, tapeugah na ureueng 300 boh jiwa, ataupun 400 boh jiwa. 100 ribèe nyang tameuseudeukah 400 boh, 400 droe, 40 juta. Dum ka takalon ureueng gasien nyang hana péng, gobnyan ka brat sakét. Cok péng nyan bacut jak mé u rumoh sakét. Geukheun lé ureueng nyang beurokon ata nyan hana. Mangat that lagèe nyan biya. Teuh sakét kèe meusoe saweue, meusoe saweue bukan. Salah droeneuh teulah sakét. Awai dah sakét nyoe. Makanya meunyoe hana jalan program Allah Taala, dawa sabe-sabe. Nyan aneuk-aneuk yatim ni jak beuet até tajok beuet. Karena kayang breueh berjalan, dumpeue berjalan. Artinya tolong ciptakan sifat ekonomi yang bersyariat. Pane teubiet ekonomi syariat nyan? Dari infak bersama. Nyoe lôn amanah sigoe treuk bak ketua pemuda, neujok breueh, neujok sie meumeuga, neujok péng 100 ribèe sapo paleng kureueng bak mak aneuk yatim ataupun 150, ngat jeuet geubloe alat. Bèk treuk nang keuti hana ngon geutakon sama cit. Neujok aneuk keureuma meudua lhèe aneuk. Hai meusaboh plastik, bèk neujak bloe aneuk keureuma lam pang. Idroe neubloe aneuk keureuma lam kotak, neujok aneuk yatim. Aneuk keureuma pane lhèe sapat. Rezeki igoe-igoe di baju. Bèk meunan, nyan buruk akai nyan. Hana le habéh péng. Bèk oh sapo sagai tapeuduek péng. Selesai. Meunyo tapeugah keubah aneuk yatim nyoe habéh-habéh, ilôn tiep uroe sabab trok ureueng meugantoe-gantoe di dayah. Nyan persoalan macam-macam, deungoe haba mai, deungoe haba jih, deungoe haba syarai. Hana selesai masalah, lôn ulang lom. Rayeuk awaknyan singoh dia akan berbuat masalah. Nyoe uroe nyoe neucit nyang bak ureueng nyoe nyang pat saksi, kadang sampoe fitnah-fitnah ilôn. 90 persen nyang geudrop-drop lawét nyoe, awak meusapai awak. Lheueh geudrop watèe geujak cok rumoh, ureueng nyoe geuklik, tapi karena nyan peurintah jak cok. Rumoh direh. Aneuk deuek. Peurumoh sakét. Lakoe geuh buet nyang intat-intat sabe gob. Han geudrop. Meuganggu ka meuganggu gob. Karena ngon agama menentang dudoe beureuju di aturan negara, awai agama na negara. Hana dipeuleueh gata, tapi nyang watèe keuneuk drop ipa aneuk manyak cut-cut jih. Hana geudong peugah pih. Lôn watèe lôn tamong bak LP beuet bulanan, dari LP ke LP lôn tamong lam bak beuet bulanan nyan lôn jak bak penjara. Teungkak dada deungoe pertanyaan. Meunyoe di tas ureueng peubloe sabe, narkoba, cuba-cuba. Watèe tatamong bak ruang data, tapareksa pakon sampai kejadian lagèe nyoe. Tapareksa, tateupeue gampông. Gobnyan dasar latar belakang pakriban. Geujaweueb, "Abiya, nyan gobnyan yatim piatu bak umu 7 thôn." Nyan peurintah dari gampông. Meuninggai mak, meuninggai yah, umu 7 thôn gobnyan. Nyoe uroe nyoe umu ka 48. Gobnyan hana kehidupan. Akhirnya, karena penderitaan keluarga, karena tak ada seorang ayah yang sanggup melihat anaknya menangis, tak ada seorang ibu yang sanggup menonton anaknya dalam kelaparan, akhirnya terjadilah bermacam-macam kejahatan. Nyang Nabi peugah, nyoe keuh nyang geupeugah lé Rasulullah baroe jih. Allah Taala geujaweueb di ateueh pertanyaan, kiban cara teuma ngat jeuet tabantu, ngat bèk na lé ureueng brôk akai. Allah menyarankan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Kamu berbuat baik kepada orang lain, sebenarnya kamu sedang berbuat baik untuk dirimu sendiri. Kan geugom kuputroe teuh. Meunyoe berjalan kehidupan nyoe, tatanan nyoe insya Allah Taala akan bereh. Meunyoe pakat peugöt na göt, keuseumpatan untuk peugöt sabe na. Pajan peugöt, 5-5 thôn sigoe lé geutanyoe na ka teupeugöt. Artinya nyan ka musyawarah rakyat, berpikirlah yang baik. Kita berusaha mencari yang baik, göt nyan bak Allah. Musyawarah bersama. Artinya na masa, na periode. Piléh keuchik, piléh Teungku Imum. Teungku Imum biasa hana piléh, ya, ya. Tapi lewat nyoe Teungku Imum ka piléh, Teungku Imum le suara, le suara awak hana rhah ni, aku menang ni. Kalau agama sudah divoting dengan ukuran suara, maka hancurlah agama. Hana bijak lé geutanyoe. Agama nyoe kon hana demokrasi, barat demokrasi di lam. Lam Quran ka lheueh geupeugah, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum la'allakum tattaqun." "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Allah sangat demokrasi. Hanjeuet main hakim sendiri. "Wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Taat terhadap pemimpin. Selama pemimpin itu tidak mengarahkan kita dalam kejahatan, maka dia penting. Adak dalam hukum kitab, hanjeuet tanyoe cok kisas. Nyoe hukum Islam. Tajak cok kisas keudroe jeuet, yah tanyoe ipoh lé gob, tabeudôh tanyoe tajak poh ureueng poh yah tanyoe. Karena hana soe cok keputusan. Secara aturan agama, memang tanyoe hana salah, tapi uroe kiamat Allah Taala geutanyong, "Keupeue kajak poh ikah, pakon hana kajok keu pemerintah?" Pemerintah kamoe, ya Allah Taala, hai cok, baru geubai pemerintah. Yang jelas akan dipertanyakan. Allah tidak menanyakan kamu kenapa membunuh, tapi yang ditanya oleh Allah, kenapa engkau melangkahi rajamu? Ka lheueh seb aturan bantu. Maka sekali lagi, ini amal baik kita ya, demi mempersiapkan menghadapi Ramadan. Beuklam geutanyoe ka lheueh tabeuet Yasin bagi nyang na jak. Ha, nyang hana geujak, hana tang peugah, hana geujak. Adapun na geubeuet di rumoh pribadi-pribadi, semoga nyang geutanyoe lakée nyan lagée neujanji lé Allah Taala melalui Rasulillah, malam nisfu Sya'ban itu adalah malam yang diberkati oleh Allah, nyang geuboh nan dengan malam Baraah, malam maghfirah, malam rahmah, malam itqu minan nar, malam nadrah, dan malam-malam yang lain. Nyan ka lheueh meutuléh dalam kitab-kitab para ulama. Kenapa malam nisfu Sya'ban dinamakan malam Bara'ah? Peue teuma makna Bara'ah? Bara'ah nyan ketetapan. Allah Ta'ala akan menetapkan segala urusan. Dalam sepanjang tahun ke depan, Allah Ta'ala geucok kesimpulan, geuyue catat. Artinya, geuyue perbaharui buku lé Allah Ta'ala. Buku awai ka geutôp. Geutanyoe tacicém-cém, tacitimang-timang. Sithon nyang ka u likot, nyang ka tamudeb. Kiban hi catatan geutanyoe. Droe nyang leubeh dong. Peue keuh geutanyoe nyang geutôp buku beuklam tanyoe berhutang dengan Allah, ataupun geutanyoe tapuwoe pangkai, adakala geutanyoe na tarumpok laba, wallahu a'lam, hanya kita yang tahu bainahu wa bainallah. Tetapi kita akan tetap mencari cara bagaimana ke depan, semoga lebih baik, lebih baik kehidupan geutanyoe ukeue. Tameudoa teungku beumeunan. Óh lheueh nyan bak malam nisfu Sya'ban, malam maghfirah. Beuklam tanyoe ka tatamong malam keupeampunan secara menyeluruh. Beuklam Allah Ta'ala nyan peue? Geubri putra nan nyan, geubri bonus. Ha, geubri remisi. Geupeuamphon lé Allah Ta'ala nyang tiep lakée amphon. Karena neupeugah lé Allah Ta'ala bak malaikat, dari Maghrib baroe malaikat geutreun. Geuyue jak ngieng lé Allah Ta'ala, geuyue deungoe rata rumoh, "Siapa hamba-Ku yang meminta keampunan, catat. Siapa yang meminta rezeki, catat. Siapa yang bertobat, catat. Siapa yang telah saling meridha-ridhai dalam kehidupan di dunia dengan saudaranya, catat." Bagi soe mantong nyang hana geubri catat, ureuëng murtad, ureuëng nyang durhaka dengan ureuëng syik, ureuëng durhaka dengan para guru-gurunya, ureuëng nyang saling bermusuhan antar sesamanya, orang yang memeliharakan ilmu sihir ataupun ureuëng meukahen meunyoe bahasa baroe jih, nyoe ureuëng nyoe hana geupeumeu'ah lé Allah. Óh lheueh nyan hana geupeumeu'ah lom orang yang dengki. Dengki nyan karena geutanyoe terlalu serakah. Kita tidak senang dengan kehidupan orang lain. Tanyoe nyoe hana tem peumeu'ah kesalahan gob, asai ka tangieng nikmat gob, ka meukarat geutanyoe. Nyan ureuëng lagée model nyan beuklam hana keampunan. Makin bicara itu meubiah mantong na ureuëng nyang hana peumeu'ah cukup sakét até keu jih. Bahkan sakét that até keu jih, uroe malai beukhém lakoe lom. Hai ni bahai beukhém ai cara mai. Barô jeuet lakoe nyoe. Meunan-meunan lah. Lé ureuëng agam pih lagée nyan. Ha, iji pulan-pulen keu peurumoh lôn. Dendam ataupun alasan masing-masing lah. Kenapa engkau suuzan dengan orang lain? Berarti tanyoe han sép ilmu pendidikan sosial. Ilmu pendidikan sosial batin dah han sép, kan tak menghalalkan segala cara, bukan hanya tanyoe hana cemburu kepada kehidupan keluarga nyan dosa tadi. Artinya yang lumrah-lumrah mantong. Membiarkan peurumoh geutanyoe geuteubiet-teubiet nyan dosa rayeuk, dayus ureuëng agam. Ureuëng inong tanyoe hana peurumoh hôi ija-ija peue peugah-peugah keudroe. Meunan cit tanyoe ureuëng inong tabiarkan lakoe geutanyoe hantom tapeuingat. Walaupun geutanyoe nyang na hak untuk nasihat, tetapi yak theun lakoe nyoe hana geubri hak. Ureuëng nyang durhaka ngon lakoe, ureuëng durhaka ngon peurumoh, ureuëng durhaka ma ngon yah, nyang durhaka ngon aneuk, beuklam hana meu'ah bu. Tapi nyoe mantong na keuseumpatan, karena mantong udeb teuh. Maka coba di depan geutanyoe. Ketahuilah mak, lam buleuen Sya'ban nyoe, buleuen Sya'ban kon buleuen pura-pura. Karena kesempatan nyang geujok lé Allah Taala bak buleuen Sya'ban ataupun kemuliaan buleuen Sya'ban nyoe luar biasa. Bèk tapike lé geutanyoe watèe geupeugah buleuen Sya'ban, buleuen Rajab, buleuen Allah. Ar-Rajabu syahrullah. Sya'ban syahruni. Buleuen Sya'ban buleuen lôn Nabi neukheun. Meunyoe teukeudi Ramadan syahru ummati. Pakon buleuen Sya'ban Nabi neukheun syahruni? Allah memberi kehormatan secara khusus kepada baginda Nabi Muhammad terjadinya pada bulan Sya'ban. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah geupeurintahkan ureuëng beriman karena Allah ka na meuseulaweuet, karena malaikat ka na meuseulaweuet. Allah neupeurintahkan kepada manusia yang beriman, inong dan agam, nyoe geutanyoe-geutanyoe nyoe nyang ureuëng Islam. Allah neupeugah, meunyoe gata beriman, gata Islam, tolong perbanyakkan selawat untuk Muhammad, aku akan mencatat selawat kalian. Pembuktian kita beriman kepada Allah tergantung daripada nilai selawat yang kita baca. Allah geupeutreun ayat nyoe lam buleuen Sya'ban. Kiban tapeugah buleuen Sya'ban nyoe buleuen pura-pura. Óh lheueh nyan bak buleuen Sya'ban, Allah Taala geubri hak keu Nabi Muhammad. Karena Nabi merasa hana nyaman di saat melakukan salat lima waktu, kan Nabi hana khusyuk. Tapi Nabi ingat-ingat, hai Nabi manusia, geuteumanyong bak Allah. Tapi Allah Taala ka lheueh geuteuntukan lagèe nyan. Nyang taneuk peugah dudoe Allah Taala geujaweueb keuinginan Rasulullah. Neubri di ateueh putra nyang neulakée lé Rasulullah. Walaupun Nabi hana geulakée seucara lisan, tapi peurasaan Nabi, Allah ya'lamu ma fi sudurikum. Geuteu'oh lé Allah Taala nyang na dalam hati hamba. Nyang keujeuet bék brok-brok até tanyoe keu gob. Göt geutanyoe dalam até, brok dalam até, geuteupeue lé Allah. Karena Allah yang menciptakan hati. Nabi sangat kepingin kiblat dalam solat bék u Baitul Maqdis. Nabi geutanyoe hawa geuh nyang bawa kiblat seumahyang siuroe simalam lima watée beu meuhadab Ka'bah. Geupeutreun ayat lé Allah Taala dalam buleuen Sya'ban. Nam boh meuturot-turot Allah Taala neupeugah. Neukalon bak surat Al-Baqarah teuntang putrana ni penentukan sikap. Buleuen Sya'ban adalah bulan menentukan sifat. Siapa yang beriman, siapa yang kafir, siapa yang munafik. Besar terjadi penetapan itu dalam bulan Sya'ban. Allah Taala neupeugah, "Qad nara." Kamoe meukalon, gata lheueh taseumayang, sabe-sabe mata keudeh u langét. Artinya Nabi sangat berharap nyang bawa kiblat peuriwang bak thot. Dub na treb Nabi tanyoe ka geuseumayang meuhadab Baitul Maqdis dari malam Isra dan Mi'raj beungoh treun uroe 27 Rajab, Nabi ka neumulai seumayang meuhadab Baitul Maqdis. 17 buleuen 3 uroe, na nyang peugah dub na. Na nyang peugah 17 buleuen, hana geutamah 3 uroe. Nabi neuhadab Baitul Maqdis. Lam buleuen Sya'ban, ka 17 buleuen Nabi geuseumayang meuhadab Baitul Maqdis beserta para umat-umatnya yang ada di Mekah, Nabi gohlom neubeurangkat u Madinah. Setelah terjadi sekian lama, setahun lebih, Nabi menghadap Baitul Maqdis, baru geupeurintah lé Allah Taala, "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram." Muhammad, nyoe mulai uroe nyoe, gata beserta umat gata, kiblat gata dalam beribadah, khusus salat, adalah Ka'bah. Biraya teuhah dada Rasulullah. Pakon Nabi hawa nyan, karena nyan Ka'bah nyan adalah punan kiblat semua umat. Nyang keujeuet Ka'bah hana reuloh-reuloh. Nyang na awak nyang adalah Ka'bah dua kelompok, kelompok. Nyan keuh pasukan gajah, tentara Abrahah. Nyan keuh awaknyan nyang na reuloh Ka'bah. Dari jameun keu jameun Ka'bah hana soe peugah reuloh. Ibadah awaknyan nyang reuloh. Gohlom sempat toe deungon Ka'bah. 4.500 meter jauh deungon Ka'bah. Allah neukirém cicém ababil, geuyue peutreun batée neuraka, hana meusidroe nyang seulamat, gajah ngon tentara meusigoe. Karena Ka'bah nyang geujaga lé Allah. Ada awak Yahudi nyang na di Mekah, awaknyan hana reuloh Ka'bah. Mereka selalu menyembah di sana. Kenapa? Karena di sana tempat yang telah diberkati. Dari nabi ke nabi mandum na nyan, dari Nabi Adam pun keunan. Mekah nyan ataupun nanggroe Arab nyan ataupun nanggroe para pencipta sejarah. Leubeh-leubeh nanggroe Mekah, nanggroe Madinah. Nanggroe pencipta perubahan peradaban manusia yang digerakkan di atas revolusi mutlak yang dilakukan oleh Rasulullah. Terjadi Isra Mi'raj, terjadi perintah seumayang malam Rajab, lam buleuen Rajab perintah seumayang. Tapi perintah menghadap kiblat lam buleuen Sya'ban. Kiban tapeugah Sya'ban nyoe hana mulia? Di depan kita ada bulan Ramadan. Bulan Ramadan nyoe peue buleuen? Meunyoe buleuen Sya'ban, bulan penentukan sikap. Ramé ureueng jipeugah haba, pakon geukheun bulan penentukan sikap. Lam buleuen Sya'ban na ureueng siteungoh-siteungoh nyang meudawa keudroe-droe. Hana jeulaih makna. Peugah jih. Mama peugah droe jih kan awak Yahudi, tapi ya kita seumayang geutanyoe, keubakang geutanyoe untuk hadap kiblat Yahudi. Nam nan lah. Nyawa munafék na peugah. Tapi ureueng-ureueng hana nyang beutôi-beutôi iman hana geuteupeue. Dalam bulan Ramadan, bulan membenarkan sikap. Artinya, mendidik kita biar lebih arif dengan memahami masalah yang ada dalam dunia. Lam bulan Ramadan, hana treb lé. Mungkin padum-padum uroe treb meunan panyang umu geubri lé Allah. Tameudoa geutanyoe nyang ka trok keunoe nyoe beumeureumpok dengan bulan Ramadan. Pakon payah tameudoa? Andai kata geutanyoe hana meureumpok dengan Ramadan, kadang-kadang ajal deh. Dalam Ramadan tanyoe ka geucok pulang lé Allah, hana geutusoe nyang meuninggai nyan geutusoe keudroe lé Allah. Tetapi meunyoe geutanyoe ka tameudoa, buruh tanyoe beumeureumpok lom dengan bulan Ramadan, kita akan dicatat orang-orang yang merindukan Ramadan. Geubri pahala lé Allah. Dalam bulan Ramadan nyoe, geutanyoe akan tadeungoe setiap malam. Nyoe lôn peugah bacut. Mungkin sering na pertanyaan. Pakon ilée seumayang tarawih di gampông tanyoe tiep malam ayat-ayat thot. Di malam phon, alam tara, alhakumut takatsur. Alhakumut takatsur, qul hu, wal asri, qul hu. Hana geukheun-kheun ayat-ayat laén. Na meudeh kan geuseumayang lagèe idéh Meukah. Meuqul hu tapakat keu ikhlasan, wah ngeujaweueb. Jana nyang peutama Yasin. Agak that kai tu. Idéh Meukah seumayang tarawih 20 rakaat, nyang peutama Quran. Simalam sijuz dibaca. Simalam sijuz, nyang 20 rakaat nyan bagi. Awak woe-woe Arab lapan rakaat. Lam kapai dua rakaat tarawih. Bagi-bagi roi. Peugah tarawih lapan rakaat. Idéh Meukah 20. Madinah 20. Di ureueng woe Arab lagèe nyoe, lapan. Hana kutuné, lé Arab toh ya. Sang Arab maklum. Oh, Arab nyan ya Arab maklum. Arab sabar. Ada ku Arab-Arab pun. Gadôh hu-hu hadis jamaah. Iya peulingka keu hadis tarawih. Nyoe keuh nyoe teungku hanjeuet cok huköm bak hadis nyoe keuh nyoe. Meunyoe pih tacok huköm langsung bak hadis, meuleupah jai ureueng agam hana geuseumayang. Ureueng nyang tinggai seumayang nyan han geutem kada. Pakon han geutem kada? Karena na hadis hana payah kada seumayang, nyang geuyue kada puasa. Keu leubuet hadis-hadis ureueng nyang meuhi agam-agam keu leubuet jeuet keu bencong. Kunna nu'maru bi qada'i shaumi wa la nu'maru bi qada'i sholati. Kami diperintahkan untuk qada puasa dan tidak diperintahkan qada seumayang. Meunan geupeugah lé Aisyah. Rawahu Aisyah. Ini hadis diriwayat oleh Aisyah. Icok kesimpulan, seumayang nyang ka tinggai hana payah qada. Hai pacam nyan kon hadis droeneuh. Nyan hadis nyan keu peurumoh droeneuh nyang teungoh meuhé. Kon keu droeneuh. Bèk hawa nyang gantoe jeunèh keulamin hana meujanjian. Ureueng inong geuyue qada puasa tinggai, hana geuyue qada puasa seumayang nyang tinggai. Karena meunyoe geuyue qada seumayang, ubena seumayang nyang tinggai karena hiet geuyue qada, musyakkah. Ha, ék tapeubuet. Meunyoe hé geutanyoe, hiet geutanyoe 3 uroe ka jeuet lah 3 watèe. Meunyoe hiet geutanyoe 15 uroe, 15 malam, teuthèe lidah hana habéh qada. Geuyue qada puasa. Deungon na awak peugah hana payah qada seumayang, na hadis. Kunna nu'maru bi qada'i shaumi. Peugah that awak peugah nyan, nyan hadis ureueng inong meuhé. Agam geupeulahé lé mai, bèk ureueng inong-inong droe. Soe peundapat nyan, hom kayu hu-hu ju keudroe. Makanya tak boleh memahami Al-Quran dan hadis secara langsung. Kita ini bukan ahlinya. Bahasa Aceh hana lé muphom lom, ka rencana taluthon bahasa Arab. Nyan teuka dawa-dawa lagèe meunan, Nabi Adam tapeudeh. Patéh nyang ramé-ramé. Soe ramé awaknyan ngon ureueng laén. Karena alaikum bil jamaah. La yajtami'u ummati ala dhalalah, kata Rasul. Alaikum bil jamaah. Fa in ra'a, kalau kamu melihat sudah ada perbedaan di antara kalian, maka ikutilah yang paling banyak di antara kalian. Nyoe perintah Rasulullah. Yang dia ikut mayoritas dan minoritas. Aturan agama nyoe. Bukan kita mendiskriminasi hak orang lain. Selama orang paham dengan aturan agama, maka tidak ada haknya yang tersakiti. Meunyoe teukeudi tatu'oh deungon bacut benda, bacut-bacut sapo, han dawa brat-brat that-that. Ka, nyoe tanyoe ka teutamong bulan Ramadan. Peue nyang payah tapersiapkan? Dipersiapkan segala sesuatu untuk memasuki bulan Ramadan dengan cita-cita ingin memuliakan Ramadan. Man faraha, peugah, imanan wahtisaban. Man faraha bidukhuli Ramadan, barangkasoe mantong nyang seunang deungon itamong bulan Ramadan, imanan wahtisaban, karena menjunjung tinggi perintah Allah lillahi ta'ala. Faqad ghafarallahu dzunubahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara. Seunang teumantong ngon trok bulan Ramadan, peue makna seunang? Kon seunang lé geutanyoe bulan Ramadan nyoe ka bèrèh. Bèrèh lagèe peureulèe geutanyoe, karena bulan Ramadan bulan rahmat, bulan maghfirah, bulan itqu minan nar. Nah, di tanyoe taneuk cari ya tanyoe. Hana tapre-pre uroe-uroe malam, tapeumulia bulan Ramadan deungon nilai-nilai ibadah. Nyoe nyang seunang geutanyoe. Beutôi-beutôi bahagia teuh. Lillahi ta'ala, karena lagèe nyan nyang geumeujanji lé Allah. Tapeuseunang droe teuh, barô gohlom trok Ramadan ka geupeuphôi geutanyoe lé Allah. Geutanyoe hawa tapeumeurumpok ngon Lailatul Qadar. Meurumpok ngon Lailatul Qadar, meurumpok insya Allah. Kalau kamu ingin mencari Lailatul Qadar, maka dari sekarang berlombalah beristighfar, memuja dan memuji Allah, bersalawat kepada baginda Nabi, memperbaiki akhlakul karimah, bèk na lé permusuhan antar sesama, hentikan kezaliman, apapun urusanmu yang bermasalah, itu sampai dengan hari kiamat, selesaikan sekarang. Insya Allah, adak ban beurangkaban, ka han meurumpok watèe paih, 'et malam nyan geutanyoe geupuroh lé Allah lam kawan ureueng ibadat. Geutanyoe ma, bak watèe malam Ramadhan nyan, teuka tamong Ramadhan, sabe-sabe tadeungoe memang ayat-ayat thot. Lôn ka lheueh lôn jitanyong. Lôn tanyong karena ramé ureueng tanyong bak lôn hana keudong jaweueb. Até tapeuriksa lam kitab bupah meutuléh teuntang Alhaakumut Takatsur phon mulai sampai bak witir pertama baca Sabbihis juga hana tareumpok. Terus ini dari siapa? Sudah puluhan tahun, ratusan tahun ata nyan turun-temurun. Hana meugantoe-gantoe. Meunyo geutanyoe dalam gampông. Rupanya neupeugah, itu adalah pilihan daripada orang-orang yang ahli dengan ilmu Al-Quran, ilmu tafsir. Geukalon nyan 20 rakaat nyan, ayat nyang paneuk-paneuk, tetapi ayat nyan membicarakan pekerjaan dunia dan akhirat. Insya Allah lengkap bak ayat paneuk-paneuk. Contoh, Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamun. Tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Putra lé geupeugah bak ayat nyan. Maka neutadabbur. Lôn saran bak ureueng droen dan nyoe khusus kepada perangkat gampông. Insya Allah tanyoe, insya Allah Taala, tanyoe setiap bulan Ramadan pasti na tim-tim safari Ramadan. Na aneuk-aneuk tanyoe nyang geuwoe dari pesantren, untuk berbagi pengalaman, berbagi ilmu ala kadar lah, nyang bèk na debat-debat. Aneuk nyoe tanyoe nyang namiet lah lé, namiet lah beuet. Meu ureueng ka trép-trép dayah pih hana habéh jeuet mandum. Meunyo ka neuteurimong ureueng ilakèe hadir u gampông geutanyoe ataupun u masjid geutanyoe, maka mintalah kepada orang-orang yang hadir itu. Neuyue terjemah, artinya neuyue surah lé ureueng droe nasihat bak jamé-jamé tanyoe, bak gurèe-gurèe nyang tamong u gampông. Malam nyoe neuyue surah surat Alhaakumut Takatsur. Malam singoh, na jamé laén ataupun di malam deueng trok jamé dari dayah laén. Neuyue surah jam bukan surah Wal Asri, supaya kita kan paham bacut-bacut. Meunyo hana talakèe kiban judul, meunyo hana tajok judul, droe geupeugah that-that thot. Keuleubeh ureueng bosan geuh. Malam nyoe nyan geupeugah, malam jih jih geupeugah. Oh, ureueng nyan geujak lakèe idin bak teungku imum geuneuk tamong u gampông, maka teungku imum ataupun yang membidangi ini masalah, serahkan judul. Supaya geutanyoe na ileumèe barô. Adak tapeugah pengumuman nyang latah na seumangat. Insya Allah malam nyoe alhamdulillah ka tadeungoe teuntang panjang lebar nyang geupeugah teuntang surat nyang ban geutanyoe baca bunoe di lam seumayang. Nyoe malam singoh bèk tapré lé, bèk tapré tajak u latah, tajak lom. Karena malam singoh akan geusurah bak geutanyoe secara panjang lebar. Pakon Allah Taala geupeutrön surat Wal Asri. Malam lusa raya akan dibaca Wailun, tajok bak ureueng laén lom. Nyan insya Allah kisah yang terjawab inan akan itamong. Wal asri innal insana lafi khusrin, putra yang tertulis bak Alhaakumut Takatsur. Allah menggambarkan orang yang terlalaikan dengan permainan dunia. Mayoritas dunia itu berkaitan dengan masalah harta. Orang yang selalu berburu harta, maka dia itu tidak akan pernah puas selama-lamanya. Ujung-ujungnya akan menjadi penghuni neraka. Kapan ada keyakinannya? Hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Kalian akan melihat, kata Allah. Saya'lamun, akan kalian kenal apa yang telah aku katakan. Summa kalla saufa ta'lamun. Watèe ka trok lam kubu nyan biet-biet kejadian. Nyang geupeugah nyan teungku, dari phon i donya sampai trok lam kubu, bahkan uroe kiamat kita akan tersiksa. Dudoe neupeugah, "Wal asri innal insana lafi khusri." Nyang diyue tadabbur geutanyoe dan teuma taraweh. Dari jameun ke jameun, memang manusia ramé dalam kerugian. Artinya, berputarnya jarum jam, kita tidak pernah berhenti mencari kelalaian dalam dunia nyoe. Tanyoe sabe-sabe nyang ka susah, nyang mita teumpat rilek. Meunyoe tanyoe ureuëng inoe gampông, nyan hawa di tanyoe teuka susah nyan jak rilek kota. Mita péng inoe gampông cula calo, jak mita kheun-kheun lam alue, watée ka lheueh tapeubloe kana péng, jak ék reunyeun di plueng keudroe keudeh bak suya. Hawa teuh reunyeun plueng. Na nyang suet silop di jih. Tahu biasa di rumoh jih? Khém. Teunang, jak mita teunang. Pakon keunan jak mita teunang? Berarti tanyoe ureuëng geudreh. Ureuëng ubat susah dengan permainan dunia, maka kamu lagi stres dengan kehidupan. Meunyoe memang lé geutanyoe lagée nyan keujadian, geuyue cok Quran, geuyue beuet. Adak tabeuet tabeuet tanyoe hana jeuet keu ubat. Nyan kon Quran nyang salah hana jeuet keu ubat. Geutanyoe peunyakét ka teulalu brat. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran itu tidak berfungsi bagi mereka yang telah banyak berbuat dosa. "Wa nunazzilu minal Qur'an huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Aku jadikan Al-Quran sebagai pedoman ketenangan bagi kalian selama kalian benar dalam iman. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfungsi bagi mereka yang telah berbuat kehancuran di dalam dunia. Nyan barangkali ayat tabaca tu, mai deungoe dah. Di awak nyoe kheun na, idéng punya, ai deungoe pihak ayat ni, mau putra baca Quran. Beu-beu kali peugah ayat, hai apa, lam Quran nyan ka leungkap geupeuna lé Allah. Kehadiran agama untuk menjawab masalah kita. Jangan salahkan agama. Tidak ada masalah dalam dunia yang tidak diatur oleh agama. Karena kehadiran agama hanya membenarkan persoalan dunia, apapun itu. Nyang hana muphom tabeuet lom. Bèk teuh uko-uko pikiran gob. Tabeuet u tajak u dayah meusiat dan na tajak u dayah na lhèe uroe, dudoe ka tapoh dari jamaah ka duit. Ka reuncana dayah peurunoe peumimpin dayah tanyoe nyang geujeumeuh. Lo waras tidak? Hana waras nyang ureueng nyoe. Ureueng nyang protes Quran, nyang tukang protes Quran nyan meunan Abu Lahab. Ma Abu Lahab kan kadé meunan lé. Pun na reinkarnasi. Abu Lahab baru-baru nyoe. Hana lah, nauzubillah min dzalik. Abu Jahai kawai nyang maté geuh. Abu Jahai ka maté, tuboh meunyoe hana lé. Jahé geuh nyan teukabe. Soe peubeudôh lom jahé Abu Lahab? Abu Jahai nyan Abu Jahé, putra makna Abu Jahé, bapak pendiri kebodohan. Bapak bodoh itulah Abu Jahai. Nan droe kan Abu Jahai kan. Karena ubena bangai bak gob, itreuk geuh nyan nyang bi tarekat, ikheun geuh nyan bak bangai. Ubena aliran bangai, bangai nyang dum na. Masalah ya. Wal asri innal insana lafi khusri. Dari masa ke masa manusia dalam kerugian. Kenapa kamu rugi? Allah memberi kesempatan hidup dalam dunia. Kenapa engkau abaikan? Habéh watée tanyoe bah hana fungsi keu akhirat. Keu donya dan akhirat hana. Soe teuma nyang hana reuloh, nyang hana rugoe soe? Pakon sampai rugoe? Geutuléh dalam ayat laén, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wal asri innal insana lafi khusrin." Wa ulaika humul khasirun. Idéh khasir, inoe khasir. Kebanyakan kita ini gagal mencari syurga. Jak u donya, jak pasti tanyoe asoe syurga. Peubuet jak u donya, geuyue peuteuntée tanyoe tawoe syurga peue han. Geupeulahé lam donya geuyue woe lé Allah. Peue ka piléh syurga, peue ka piléh neuraka. Meunyoe ka piléh syurga, piléh syurga. Meunyoe piléh neuraka, piléh peunyata geupeugah lé Allah. Nyang bèk gadoh ka meudawa. Malée mawöt hana geupéh lheueh seuleusai tanyoe meudawa. Hai lôn keuneuk woe lam syeuruga, hana kuwoe. Wa likulli tariqun, wa likulli syai'in tariqun. Meunyoe peureulée woe dalam syeuruga, wa tariqu ilal jannah ilmu, neubai Nabi. Meunyoe gata keuneuk woe, meunyoe gata keuneuk woe lam syeuruga, ya beuet. Ya mita ileumèe. Baik tamita, tamita teuh. Nyang penting ileumèe, nyan ileumèe nyang jipeuseulamat keunoe. Donya akhirat. Oi lôn han kuwoe lam syeuruga, karena ka mangat inoe donya. Ah, donya nyoe hana sabe-sabe. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Donya nyoe pasti akan binasa. Meunyoe ka han kawoe dalam syeuruga, berarti kawoe lam neuraka. Kiban cara trok lôn lam neuraka? Al-jahlu wa tariqu ilan nar al-jahlu. Kalau kamu membiarkan diri dalam kebodohan, maka dipastikan kamu akan menjadi penghuni neraka. Pilihan bak droe. Kiban cara sampai ureueng, sampai rugoe lam neuraka? Peue makna rugoe? Donya hana faedah, uroe kiamat pih hana guna. Kebanyakan itu terjadi, la tulhikum amwalukum, kamu itu jangan dihalang-halangi kepada Allah. Hai manusia, kutitip peurumoh bak kah, nyoe geupeugah keu lakoe ilée. Kujok peurumoh keudroe, kujok aneuk-aneuk dudoe sebagai keturunan gata. Lôn jok awaknyan keu gata, bék lalée gata sampai tuwoe keu lôn. Kujok awaknyan ka leubeh katuri lôn. Geutanyoe timang-timang droe nyoe, lheueh na pangkat jabatan kehidupan dalam dunia, lheueh na peurumoh, na keluarga, na harta, na aneuk teuh. Artinya na keturunan dalam dunia. Adakah semuanya ini telah mengubah diri pendirian kita? Sebenarnya kita dulu ingin kepingin masuk dalam syurga, tiba-tiba kehadiran mereka. Nyan godaan bagi kita yang dititip oleh Allah. Kamu memilih siapa? Di saat anakmu ingin menghancurkan agama, siapa yang kamu bela? Engkau membela keluarga ataupun engkau menyelamatkan agama? Ramé ureuëng teungku han geupeuseulamat agama meunyoe teuka di hana paih suasana geuh. Allah Taala geupeugah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Kebanyakan daripada manusia itu hancur cita-cita pulang ke akhirat untuk mendapatkan syurga dikarenakan mereka itu dipelarat oleh keluarganya. Jai that perbedaan dalam dunia sehingga keluarga, kepala keluarga menghalalkan segala cara. Meunyoe ka tinggai lôn, kacok aneuk, kacok keluarga, kacok jabatan, nuraka liek teungoh. Kami bajée kée. Ka pula babah that meudua bak, ngon na Pak Meurlui. Man mungken. Pane na teupeu Pak Meurlui di sana, di lam nuraka nyan na Pak Meurlui nggu, hana seurayong di. Hon tajak apui bandum, paeng tadong nyan apui bandum. Nai leupie ya biya, hon cit tamong ilée. Cit teh lé. Sabai tanyoe hana tapeucaya, hana teh. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Hudan lil muttaqin." Al-Quran ini petunjuk. Siapa yang akan ditunjuki oleh Al-Quran? Al-Quran ini kompas kehidupan. Siapa yang akan mau berpedoman pada Al-Quran? Orang yang takwa kepada Allah. Meunyoe ureuëng hana ya Allah Taala, hana ya patéh Quran. Barang kapeue tapeugah nyang hai deungoe, teutai meudawa, teutai bilawan, hai deungoe. Hudan lil muttaqin. Al-Quran hanya milik orang-orang yang takwa kepada Allah. Kiban cara lé ngon takwa? Ya beuet. Pakon ya beuet lom jawaban? Karena Nabi lagée nyan neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu." Tidak ada seorang pun dalam dunia ini yang bisa mendapati takwa kecuali dia istiqamah belajar ilmu agama. Meunyoe kata beuet bagi, "Kafallahu ma ahammahu." Susah gata geupeulah lé Allah. Mana rezeki lom iban? Aneuk-aneuk droe geutanggung jaweueb lé Allah. Utai ka susah that geutanyoe. Oh, ragu keu droe keumiet lagée keujadian hana papeutih, meunyoe hana tahareuet, meunyoe hana tausaha, pane hareuta teuka di manyang, nyan geutanyoe ka meuiblih. Dan bék nak preh duek, nak duek rumoh, nak duek rumoh, nak duek seumayang ka rata-rata droe nyan buet. Tapula, tapeurasa udeb, ijeuet ribot di rumoh lagi. Pula hana tapeurasa. Kan permainan tanyoe, tanyoe tetap berusaha. Nyan tetap berusaha, "Falya'mal amalan shalihan," beramal mencari amal kebaikan, itu bukan sekedar dengan urusan ibadat dan puasa. Jadi geukheun "Fa'mal amalan shalihan, wa'mal amalan shalihan," sampai trok bak tingkat geutanyoe tapeutimang semuanya. Islam bukan sekedar membangunkan orang untuk salat, tapi Islam juga mengajarkan kita untuk membangunkan orang mendirikan negara. Islam, peue tugaih Islam nyoe pungo-pungo ureuëng seumayang tok. Kon seumayang mantong nyang dipeurunoe lé Islam. Trok bak ureuëng peutimang nanggroe, ureuëng neupeugét nanggroe dipeurunoe lé Islam. Kiban cara nanggroe ngat göt, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kenapa kita melupakan? Kenapa kita tidak mudah mengakui? Padahai nyoe batée teuh, hai nyan nyoe takheun. Tapi tanyoe meragukan seolah-olah kita ada kepandaian untuk mengatur keajaiban dunia. Bodoh, itu mimpi yang tak pernah menjadi kenyataan. Ya, beuet, Bu. Meunyoe kadang demi beuet ka jeuet. Mah jai gula, hot hap. Jai gula aja, tapi ilmu agama meunan, meukat-meukat. Karena agama han teudeung ngon ilmu ado. Watée ureuëng ka lheueh ya beuet, ka malém, dua gampông lé beudang dayah. Ka nyan hana geumita péng. Tanyoe nyang mita péng gampông beudang dayah nyang meusambong ilmu. Ureuëng-ureuëng nyang na keahlian dalam mendirikan bangunan, nyang ka lheueh-ka lheueh jai gula tentang teknik sipil, cicok kamba beulagak-lagak, ngai jumpa lé kaphé, awai Islam hebat-hebat. Tanyoe watée ka meuri cara teuka tajak keureuja bak kaphé. Kenapa han cocok? Kenapa kita tahu mereka itu musuh tetapi kita bergabung dengan mereka? Han tajeuet udeb agama droe. Ini adalah kebodohan yang luar biasa. Tahu lé nyang rugoe. Ureuëng hana pakoe sapeue keu masalah agama. Na peugah lé Allah, "Illal ladzina amanu," nyan nyang taraweh nyang teudeungoe teuh. Nyang hana rugoe ureuëng meuiman. Man seb meuiman dong han, wa amal amal wa, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Deuh tameuiman beudatem ibadat. Puasa Ramadan, jak seumayang tarawih nyan ibadat. Man ék seb ngon tajak droe teutôp, meuiman tameuiman tanyoe, tapuasa tapuasa, tarawih tarawih. Ék seb tajak droe teutôp ngat seulamat di dunia dan akhirat, han. Watawasau bil haq. Pakat ureueng rumoh tu. Watawasau bil haq. Lheueh tapakat ipeugah yue jak tanyoe ilée. Preh, neujak, nyan hana neujak ureueng nyan. Arti jih hase tamudeb sidroe lam donya nyoe. I donya hase tamudeb sidroe. Dan Allah juga han geupeutamong tanyoe pribadi dalam syurga. Syurga itu diciptakan untuk semua umat Nabi Muhammad. Arti jih teungku payah mengajak ureueng laén. Ka taseumayang droe, payah pakat gob. Oh watée gob tayue saba, tayue tatem saba droe teuh. Óh lheueh nyan geugantoe deungon ayat laén, "Wailul likulli humazatil lumazah." Nan teupeue nyan keusawa geupeugah nyan, "Celakalah, wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah." Celakalah orang-orang yang selalu mengupat. Ureueng jungkat yong keu gob. Uroe malam upat gob, leubeh-leubeh lam bulan Ramadan. Nyan singoh uroe kiamat celaka, wailun. Neraka wailun tempatmu. Dan nyang menjadi lam penghuni neraka wailun geusambong geupeugah mata bunoe, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah." Orang-orang yang selalu mengumpulkan harta di dunia, kamu juga nanti akan binasa. Hartamu akan membakarmu. Jadi tanyoe tiep malam, sibuleuen teungku tadeungoe ata nyan. Ék han selesai geutanyoe até dan bacut. Nan jeuet hudal lil muttaqin, la'allakum tattaqun. Puasa nyoe ngon geuh. Oleh nyan tajak bak tarawih pun, malam Ramadan nyan malam geuteurimong doa. Tidak ada doa yang tak diterima oleh Allah kecuali kepada orang-orang yang berpuasa Ramadan dan menjalankan, memuliakan bulan Ramadan. Nyan doa kami lé nyan neukheun, neuamin beureh-beureh. Karena geuh-geuh that doa nyan, wa anil lawil muridi. Ya Allah, neubri keukuatan keu lôn untuk lôn keubah dah hana peureulée. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara tanda-tanda orang sudah benar dalam Islamnya, maka dia akan rela meninggalkan yang tidak berfaedah kepadanya. Nyan hadis Nabi lagée nyan. Lam doa, "Wa anil lawil mu'ridin, wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin," dan lain sebagainya. Semoga geutanyoe beuistiqamah. Semoga geutanyoe beugeubri hidayah. Semoga geutanyoe beugeupeutuwah langkah lé Allah untuk tapeumulia nyang geumulia lé Allah. Hargailah pemberian Allah Taala, rahmat dan nikmat yang ada dalam bulan Ramadan. Perbanyakkan bersedekah. Beuseuring tanyoe tabagi-bagi makanan, watée buka puasa. Kalon ureueng sidroe dua, yue jak buka puasa rumoh tanyoe. Oi, tanyoe han ék taundang ureueng rumoh, na leubeh makanan bacut jak jok keu teutangga. Na tatagon buah leubeh beu, jak jok keu ureueng nyang memang hana sapeue na. Ureueng nyang bi seudeukah makanan keu ureueng nyang buka puasa, Allah geutamah pahala keu ureueng nyang meuhadiahkan makanan. Leubeh-leubeh nyang tajok geutanyoe keu ureueng beutôi-beutôi ibadat. Sira neuteubiet neujak bak tarawih, lagée adat tanyoe ureueng gampông. Putra nyang tinggai bunoe bak buka puasa, nyang gét neucok neupeuteubiet u meulasah. Na tinggai kuih di dua krek sapo, tapeusapat keulayi keunoe meulasah. Lheueh tarawih na ikot Quran awaknyoe, na geupuih baju. Bék poh 2 ka ipeugah pengumuman. Pengumuman, pengumuman kepada ureueng gampông, kamoe nyang beuet Quran ka deuh. Soe yue beuet baju? Na nyang gampông nyoe peugah pengumuman ka deuh, ya? Beutôi na. Ha, tanyoe ureueng Aceh sama mandum, ha? Ha, baik pun sama, sama belum. Ha, ibeuet keudroe, ibuet keudroe. Iya, gula haju ilée. Nah, arti jih, semoga habis Ramadan treuk, tanyoe akan menjadi orang yang baik. Nyang peue na? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meuseu tanyoe takalon ureueng inong inong lam kru. Kalau takura-kura biasa nyoe. Meuseu tanyoe takalon ureueng inong ginong lam kru atau lam laôt meunan. Meunyo tatulông geuh, oh nong, kon dia nong. Takalon ureueng hanyot lam krueng ataupun hanyot lam laôt. Meunyo tatulông, payah tamat geuh. Mati tamat lam desa tu. Ha, ka tamat ureueng inong nyang kon mahram. Puk tapeuleueh ju keudingat lham. Ha, daripada tapeusalamat jih musibah droe teuh. Dan meunyo han tatulông pih desya teuh. Sabab tabiarkan gadôh nyawöng ureueng laén. Kiban nyang harôh talakukan, Abiya? Cok jeuet dia. Nyang ka hana damai. Ataupun jak mita bubé-bubé theun. Hah? Laén na ureueng. Nyoe geutanyong lé ureueng, nyoe ureueng agam nyoe. Ataupun geutanyong lé ureueng inong, lakoe gob hana lam krueng. Keunan droe, biasa. Hana tapakai umat-umat lakoe gob. Maka hana mungkin tamat bacut. Teutap payah tatiji, geutawa, tamat, tapeutangoe keunoe darat. Nyan salah-salah tatangoe, silap mandua. Kiban cara tapeulaku ureueng beuseulamat tanyoe bèk meudesya. Cara nyang paleng teupat nyang keupeue cok jeuet tiek. Cok jeuet tiek aju tahu aju keunoe darat. Keu meunan dia, pajan teureupah seutôt jeuet, pajan teureupah dia bubé teuma. Dak theun keu nyan. Ka lôn silam bubé. Sekedar geutanyoe nyan tergantung bak niat. Tergantung niat hati. Ureueng inong hana lam krueng até tapeuteungoh lé geutanyoe, tanyoe meuhi hana that. Nyan desya teuh. Hah? Ha, nyan teuteungoh tapeuteungoh nyan tanyoe kalati teuh. Ha, hai tapeulangue, tapeulangue aju keunoe sampéng, tapi nyan tanyoe nyan ka jiôh tajak. Nyan desya. Tapi sekedar menolong nyawa, meunyoe tanyoe teungoh tatulông ureueng lillahi ta'ala tapeuseulamat nyawa, nyan han tinggai tasaho. Nyoe nyang tinggai geuh, gata jai ureueng nyang di teungoh peulangue nyoe bèk na ureueng. Oh, nyan ka brôk akai. Nyang keunan desya, nyan sekedar tulông bukan desya. Karena nyan kemanusiaan. Selanjutnya, meuseu hana tajak berjamaah bak seumeujid, teungku kiban. Hana tajak seumeujid, nyang meunasah. Sinyoe peugah keu sijih, Muhammadiyah, sijih peugah keu sinyoe, Muhammadiyah, peue keuh Muhammadiyah nyan hana göt, ya? Nyoe hana göt, jeuet tapoh ya ju keudeh. Inoe aju takhôb sigoe teupông. Neutulông sampaikan Abuya Ziyad, Abuya Ziyad, nyang deungoe bèk lé dalam keubodohan sabe, bahkan Ahlussunnah hana payah seumayang jamaah pih. Karena jih ka beutôi, watèe taseumayang takbi, taangkat jaroe kiban, oh taputa-puta ilèe ataupun lagèe ureueng main silèe ilèe. Lôn hana muphom. Oh. Nyoe tanyoe uroe nyoe. Dawa istilah. Hah? Kita korban bahasa istilah. Nah, dia bahasa-bahasa lain itu. Nah, jadi, göt hana göt nyan kon bak geula. Salah dan benar itu tergantung bagaimana menjalankan perintah Allah. Bagaimana menjalankan perintah Rasulullah. Muhammadiyah, pat beda antara Muhammadiyah ngon Muhammad Syu'aib? Ataupun Muhammad Yakub? Peue salah ureueng nyan? Sehingga gara-gara dawa nyan, ijih dawa, terjadi dawa, pat dawa, tapeudupat. Bèk tapeugah haba tameupeusalah-peusalah lam jurông, keu lheueh buet karu hana soe tulông. Di mana ada kesalahan yang menentang dengan undang-undang yang telah ditetapkan dalam syariat, pakat duek. Taundang Bapak Camat di dalam kecamatan kejadian, taundang Bapak Kapolsek, taundang Bapak Danramil, taundang pihak KUA, taundang orang-orang yang paham dengan masalah yang akan diperbincangkan supaya selesai masalah duduk dan musyawarat. Tahôi kedua belah pihak, tatulông mediasi masalah nyan, geubri pahala lé Allah. Kan gadôh tayue meutunyok-tunyok jaroe. Nyoe nyang peugah, awak jih salah, awak jih salah. Lagèe ureueng peugah na, seumayang tarawih lapan salah. Nyang beutôi seumayang 20. Lé awak jih geupeugah, nyang beutôi lapan, nyang salah 20. Nyang ban salah soe, awak hana jak meulasah nyang salah ini. Aduh, dia beuneuh keuneuk bileueng-bileueng seumayang gob jih. Ureueng hana mubuet. Tamubuet lé nyoe lôn peugah, tanyoe lôn jaweueb. Pakon meunan lôn jaweueb, hana lôn peuteugah-teugah, hana tagunting-gunting. Saya sudah bosan dalam ini perkara. Walaupun maya teumantong, tetapi dari phon lôn tatreun lam masalah, sampai dalam masalah. Sampai kapan? Geutanyoe saling menyalahkan sampai kapan? Meunyoe memang pakat, ci undang. Undang pihak bandum. Berarti mereka tidak ingin untuk diajari. Mé kitab. Insya Allah tajak pat peugöt acara. Bak lapangan teuh. Peuteubiet lé geutanyoe matan kitab maséng-maséng. Karena agama nyoe luwah that. Qiraah mantong tujoh macam dalam Al-Quran. Qiraah Quran saboh, nyang geupeutreun lé Jibril saboh, nyang teurimong sidroe nabi. Kok até na ureueng baca teungku ka beda. Ladôm Wadduha, ladôm Wadduha. Nyang beutôi nyang ka, man lhèe nyang beutôi. Seulama na dalam undang-undang qiraah. Karena bahasa yang dipahami oleh masyarakat ada bahasa tersendiri, na bahasa lokal. Tapi bahasa lokal nyan nyang mayoritas dipakai lé ureueng. Meunyoe bahasa sidroe geusagai nyang geutong bahasa nyan, nyan hana geuteurimong. Quran mantong na qiraah tujoh, artinya tujoh macam cara membaca Al-Quran nyang benar. Meunyoe ureueng nyang baca le that, tapi nyang geurespon, nyang geuteurimong, nyang sesuai dengan aturan cuman tujoh qiraat nyang ada. Nyan kan na ka dari jameun, dari masa sahabat. Tapi nyang watèe geupeutupat selesai dan ék geupeutanggungjawabkan. Nyoe uroe nyoe dawa, peugah jih Ahli Sunnah, peugah jih Muhammadiyah, oleh nyan peugah sagoe jih, jih awak sagoe jih, jih Muhammadiyah, Muhammad Saleh. Muhammad-Muhammad laén duek, habéh reuloh gara-gara dawa. Meunyoe memang na, ci mediasi daerah teuh. Pat taduek, ci undang ubé na ureueng nyang saling menyalahkan, nyang gadoh saling menyalahkan. Mereka menyalahkan si A, menyalahkan si B. Lé pihak pemerintah bèk neunonton, na tanyong, reuloh dia. Teuka paké hai di peugla. Bahaya tu. Kita jangan menjadi pihak orang yang membiarkan orang bertikai. Nyan singoh keuturonan dak nimbulkan dawa nyan jeuet keuturonan. Dawa habéh-habéh. Ujong-ujong jih ureueng teuhai pike lé, roh darah kan. Peugah nyan teukeudi dawa dalam kecamatan, di kecamatan peugah, bak lapangan kecamatan, taundang ureueng yue deungoe. Nyang kira-kira malah that ipeugah lom hase peujak meunyoe peugah peurumoh, peugah sakét, peurumoh mé. Tahu peunamoe nyan teubangun. Ngat tupat, ilong lagèe nyoe teungku. Keupeue teuma meudawa hana habéh-habéh? Dah pula dari dua belah pihak, kedua-duanya ada orang yang dipercayakan dengan keabsahan ilmu agamanya. Geutanyoe taundang. Masa teukeudi undang lôn, lôn soe kumè, kumè soe nyang peureulèe. Lôn pakat jak gurèe-gurèe lôn, nyang ka lheueh geubri ileumèe keu lôn, meunyoe memang ada nyang salah. Awaknyan na gurèe, mé gurèe. Tawoe bak Quran, takalon indang teuh nyang jeuet keu masalah. Meunyoe bit hana jawaban, Allah Taala ka lheueh geujaweueb, "Fa idza tanaza'tum farji'u ilallah." Teukeudi hana keuputosan, kapreh geubri jawaban ilôn. Nyang bèk na meudawa. Nyoe uroe nyoe makan le that masalah. Kita deungoe ureueng ka hanjeuet kheun lagu Indonesia Raya, nyan kheun Indonesia Raya nyan hana lam Quran. Memang hana lagu Indonesia Raya merdeka, hana lam Quran. Meugelang teupeue gelang ya. Gelang si ramah-ramah. Ya. Olehnya, memperingati hari kebesaran tak boleh, karena bak masa Nabi hana kebesaran. Nabi hana geupeugah uroe nyoe, hana geupeugah uroe jih, hana payah peugah sabab mantong droe Rasulullah. Tanyoe tapeugah ngon bèk dua walai, ngon itu dua. Meunyoe memang hanjeuet, kita hanjeuet. Hana bak masa Nabi, oh, meunyoe kitab. Lam kitab awaknyan dum tuléh, insya Allah Taala kita pertanggungjawabkan. Kecuali malam nyoe icok kitab nyang tuléh, katanya ya tu. Tapi kitab nyang ka lheueh tabloe, ka lheueh tamita kitab. Kitab nyang geukarang lé ulama-ulama awaknyan ka lheueh tabloe tadi. Sebagai referensi. Silap, silahkan. Demi untuk tujuan kebaikan, kita siap. Nah, nyoe nyang teumayang nyoe, meunyoe droe hana muphom, ilôn leubeh hana muphom ngon droe. Geutuléh lé ureueng teumayang kan, Abiya neupeugah dan tanyoe beuglah. Lôn hana, karena ka lôn hana muphom, ilôn pih leubeh hana muphom ngon droe. Hai hana tapakat musyawarah, pajan muphom lé. Ya. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, meunyoe ureueng nifas geusugot ôk ngon geukoh ukèe, kiban huköm? Haram. Tak boleh, karena nyan menghilang anggota yang mesti disucikan. Hanjeuet. Bak tamanoe nyan hai tatheun lé, tanyoe teungoh meuhiet. Taneuk manoe hai tatheun ka huköm teutab. Ék jeuet tamanoe? Jeuet. Kiban cara tamanoe? Bèk taboh sampo, bèk taboh sabon, takot-takot uroe bulèe. Nyan sengaja tatheun. Mami teukeudi taplè ie meunan bacut talhap ie bak badan jeuet. Mami teukeudi hana tamanoe-manoe biya, biya ni ji bagi bang bai keudéh. Ha, nyan bak tasaba nyan geubri pahala lé Allah. Kai lôn biya ai beutôi na biasa. Oh, ulôn nyang hana kuboh sabon, hai hana kuboh sampô nanti. Jeuet cit neuboh sabon, neuboh sampô. Iban cara, jilbab bèk thon, ija krông bèk thon. Boh sabon, boh sampô deuh jilbab. Kai treun dia udah lampu boh kan. Man kiban huköm, meunyoe jeuet abiya nyan ka takoh ôk, ka takoh ugèe. Tapi tanyoe gohlom tamanoe suci, nyoe keubah ilèe singoh teuh tamanoe tamé nyan. Bungkôh beurot. Ha, leubeh lagèe ureueng jameun jak culok, jak keubah ôk lalu tiek peunteng tamé. Nyan bak tangieng rumoh, lam tamé rumoh Aceh kan. Nyan bak peunteng-peunteng rumoh tamé, tamé rumoh Aceh. Gèt that jai na meugantong ôk ugèe, teugok gutèe, ôk dum, ureueng geuteugot-teugot ôk teungoh meuhé. Geucok ôk nyan geuculok lalu tiek tamé, tiek manoe nyan kan, geuduri di tamé. Hana geuseudot lé, Allah lom. Ha? Pua, assalamualaikum ya, waalaikumsalam. Pua panghulèe perbuatan, pua panghulèe amai, pua panghulèe ibadat. Terima kasih. Panghulèe buet ibadat. Panghulèe hareuta mungkau. Laén nyang bunoe lé. Ena nyang tinggai. Artinya, penghulu dalam perbuatan itu adalah ilmu agama. Penghulu di dalam amal, amalan yang sesuai dengan agama. Nyan baru jeuet keu panghulèe. Meunyo hana, mandum teumiré-teumiré nyoe hana geuhati. Assalamualaikum, ya, kiban cara tapeutamong iktikeuet 50 dalam kalimat la ilaha illallah? Mohon pencerahan. Nah, maka pahami dulu sebelum kita mengucap la ilaha illallah, kita paham dulu dengan sifat ketuhanan. La ilaha illallah, putra nyang tapeuhadir. Hana Tuhan kecuali Allah. Pakon hana Tuhan kecuali Allah? Karena Allah tidak sama dengan yang lain dan lain sebagainya. Meunyoe teukeudi tabayang mandum-mandum mabia nyan, tapeutamong sifeuet nyan, hai jipeutamong lagèe ureueng peutamong niet puasa, ureueng geupeutamong, ureueng geuniet puasa, geupeutamong puasa dalam niet. Ureueng geuseumahyang, gobnyan geupeutamong niet seumahyang dalam niet. Nyang geukheun deungon niet cara peutamong jih adalah qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Meunyoe takheun la ilaha illallah, apa yang masih kita bayangkan? Benar i'tikadan yang jaziman, yang bahwa tiada yang lain kecuali Allah. Man tapeutamong iktikeuet 50 inan bagi, nyan cara tapeutamong jih nyan tanyoe payah tabeuet ilèe per kalimat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuet boh kalimat jih. La saboh, ilaha saboh, la ilaha ka dua boh, illa lhèe boh, Allah peuet boh. Sifeuet tauhid, sifeuet 20 geubagi peuet. Ha, nyang ka geubagi peuet, sifeuet wujudi ataupun sifeuet nafsi, sifeuet salbi, sifeuet ma'ani, sifeuet ma'nawiyah. Nyan sifeuet nyan teungku idong di bawah kalimat nyoe maséng-maséng. Ha, kiban cara tapeutamong, nyan nyang teukeudi tapeugah teungku panyang. Kon hana kutem peugah dan kon hanjeuet tapeugah keubayangan, jeuet. Tetapi daripada meutamah masalah, maka tolong. Meunyoe droe neumita, neuji mita kitab Tanwirul Anwar. Kitab nyang neukarang lé Abuya Muda Wali, kitab Jawoe, jeuet neubaca insya Allah. Neuji kalon bak kitab Tanwirul Anwar, inan na neupeugah, na neutuléh lé Abuya jameun kiban cara memasukkan sifat-sifat yang sudah kita akui sebagai iktikad, bukan sifat iktikad, maka di situ ada cara memasukkannya. Ya, kitab Tanwirul Anwar. Nyan nan kitab, na geupeugah saboh nyan, bak toko kitab na. Assalamualaikum, ya, lôn neuk tanyong, jakeuet niaga peue jeuet tapuwoe u gampông, meunyoe tanyoe tameukat di luwa keucamatan, nyan payah jak ureueng yue cok bak keudè-keudè. Meunyoe takirém langsong u gampông, jeuet, han jeuet, geukira tanyoe ureueng nakal jakeuet. Nyoe teuntang pendapat nyang kuat. Meunan pendapat nyang geupeugah jeuet. Nyoe hana peugah, hana deuh bak jeuet. Dan bak tayue intat, bak tayue jak ureueng keudeh u gampông, nyan bak geujak lé ureueng dan bak taamalkan aturan keukuatan nyang sahih, nyang inan geubri pahala tanyoe lé Allah. Jakeuet nyan geuyue cok bak teumpat tapeuteubiet jakeuet, bak teumpat tamita raseuki. Bolehkah mengirim hadiah Fatihah kepada orang yang masih hidup? Boleh. Bahkan kepada anak sendiri? Boleh. Kiban takheun, "Wa ila hadrati Ya Allah, neubi pahala Fatihah nyoe keupada aneuk lôn nyang nan i Pulan bin Pulen. Ngon beureukat lôn baca Fatihah, lôn jok hadiah pahala keu jih, ya Allah. Neubi beuseuhat jih, beuseumaté jih, beujeuet beuditem ibadat, ya Allah. Insya Allah, gata nyan hana masalah. Dan bahkan, tanyoe teugeuyueng doa nyan geuyue seubut nan. Assalamualaikum, ya, lôn kamoe neuk teumanyong, peue huköm tapeugadée barang ataupun tapeugala, peue kheueh jeuet tacok hasil bak gadée nyan? Meunyoe teukeudi tanyoe taneuk cok manfaat bak ata nyang tamutang. Lôn kumutang péng bak droeneuh, sibagai jaminan utang lôn kujok honda saboh. Nyang jeuet keu peunayaan, idroen ék jeuet neuék honda lôn, sabab lôn ka kupakèk péng droeneuh, meunyoe hana idin lôn han jeuet ék. Man lagèe ureueng geulakèe méuh bak ureueng geujok u blang, lé ureueng nyang po méuh meunyoe hana idin ureueng po tanoh han jeuet jak u blang. Sabab blang nyan sibagai jaminan utang. Meunyoe trok bak tempo hana ék geubayeue méuh, maka cok blang nyan peubloe. Di gobnyan lé ureueng po méuh geucok péng ubé glah utang droe, ubé glah méuh droe geuh, nyang leubeh bak nyan pulang keupada ureueng nyang tukang mutang, ureueng po blang. Intifa' 'ala dain tak boleh, mengambil keuntungan di atas utang tak boleh. Tabi utang tanyoe, tapeu-utang péng keu gob, tapi beuitem bi manfaat keu geutanyoe. Ilôn kupeu-utang péng keu kah, nyan kah teungoh kabayeue péng lôn lagèe asoe, tapi lôn barô kujok péng keu kah, kabi manoe agam keu lôn saboh, nyan gob peurampok. Nyan menjajah, lanjut. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, lôn keuneuk tanyong, ot na tanggong jaweueb nafakah lahé bagi lakoe? Jok breueh, jok eungkôt, jok asam, jok sira, jok suwa. Meunyo hana bu lembu. Ot na huköm nafakah lahé lakoe, dari lakoe keu ureueng inong, dum na keubutuhan ureueng inong. Ureueng inong. Meunyoe ureueng inong tanyoe ureueng kaya, gobnyan siuroe sigoe na gak mé, pajoh somai 5.000 keudè, tanyoe payah ba. Meunyoe hana taba dilakèe meu'ah, gobnyan. Meunyoe geutuntut nyoe, tanyoe wajéb bayeue, karena nyan nafakah wajéb. Nafakah wajéb lakoe keupada peurumoh nyan han glah, keucuali geupeuglah lé peurumoh. Na keujeuet tanyoe ureueng agam, bèk na deuh-deuh peurumoh, jadi ta-utang deh, gobnyan. Nyan meunyoe geutuntut uroe kiamat, payah tamu'ue lom idéh. Hana ngon tabayeue breueh geuh. Dai droe cupo, bèk teuka peugah meunoe kamoe, nyan nyang teukeudi neukheun meunan kamoe keu lakoe, icre di malam nyoe, bèk na woe rumoh droeneuh. Tameujeuet-jeuet lah, bèk gadoh tameudawa, ha? Nah, faham macam-macam tak apa. Wallahu a'lam.